ከዛኛ ጋር የሚማሩት የ3 ሳምንት የ4 ሳምንት ስልጠና ተሰጥቷቸው በሙሉ ባለመሳሪያዎች ናቸው እና ኖርማሊ ትናንት 8 ሰዓት እየሮጡ እነሱ የተሯሯጡ ሲመጡ ከዚህ ያለውን ህዝብ አማራውን እናጥፋ ብለው የአማራ ሰፈር የታወቀ ነው እዚህ ጋር ጀመሩት ማለት ነው። የዘረኝነት ማጥቃት ብዙም በተለይ ኦሮሞና ወላይታ አልቋል ከአማራ ጋር አንድ ነው በማለት በጭፍጨፋ አሁንም እዚህ ጋር ያለው መታወቂያቸውን ብታዩ አማራ ጋር ተደምረው ዘርን መሰረት ያደረገ ብሔር ብሔረሰቦች ነው አጥፍተው ይሄዱ። ማይካድራን የመሰረቱ የአማራ ብሔር ማንነት ያላቸው ደግሞ የተለየ ትኩረት ተደርጎባቸዋል። በተነግ የተፈጸመው የአማራ ብሔር ላይ ያተኮረ የዘር ማጥፋት ወንጀሎች 8ቱንም የ1951 የዘር ማጥፋት ወንጀል መለኪያዎች በስፍር ያሟላሉ። ምንድን ያደረገው ምንሻ ነው የአማራን ቢራ እየጠጡ ሆቴል እየሰበሩ እየከፈቱ ሲከሩ ካልሰከራችሁ ይሄ ስራ ሊሰራ አይችልም በማለት ሞተር ከፍተኛ ከ10 በላይ ሞተር እንቅስቃሴ ነበር። ዘርን መሰረት ያደረገ ነው ይሄ ጆኖሳይድ ነው። በቃ ዘርን መሰረት ያደረገ ነው። አማራን አጥፍተን እንዴ እየለዩ ነው ሲደበድቡ የነበሩት ሰው ያያችሁ እያሉ በቃ ሲጠይቁ ትግርኛ ቋንቋ ካላወራ ኦሮሞ አይደለም በአማርኛ የተናገረ ሰው መፍጨት ነው። በገጀራ ሰው በገጀራ ትግርኛ ማና ከትግርኛ ከተናገርክ በቃ ድናል። አማርኛ ከተናገርክ ትመታለህ። ሞት ነው በቃ የማራት ምን ያደረገ አብሮ ተሰደገው አማራ ቆይ ሰጠራው ይመረጥ የዓይን እማኞቹ የተፈጸመው ያልጠበቁትና ባልታጠቁ ንጹሃን ላይ በመሆኑ ዓለም አቀፍ ወንጀል መሆኑንና መንግስት እየፈጸመ ያለውን የህግ ማስከበር ስራ የተነግን ዘራፊና ወንበዴ ቡድን በፍጥነት ለህግ በማቅረብ በበለጠ ጥንቃቄ እኛ ቦታ ላይ የኖርን እኛ እኮ ትዕግስት ይዘን ነው በትዕግስት እኮ ነው እኛ ጋር የኖሩ ይሄን ታሪክ ይፈጽሙታል ብለን አላሰብንም። የኛ ሰዎች እኮ ነው እዚህ ጋር እኛ ሰፈር ማለት ነው የኛ ሰዎች እኮ ነው ቤት ዘግቶ እኮ ነው ደብድበው ሬሳ ዘግቶ ነው ያቃጠሉት እኮ። ይሄ እኮ በሂትለር ዘመን ራሱ ተደርጎ የማይታወቅ ታሪክ ነው። ላበላ ህዝብ ላኖረህ ለሰራህለት እየሰራ ለማበላ እንደዚህ ይደረጋል። ይሄ በፍጹም ሙሉ አረመኔነት ነው። እኔ በህይወቴ እንደዚህ አይነት ነገር አያለውም ለወደፊትም ላይ ያለው ብያላስም በኔ እድሜ ይሄን ማየት የራሱ ካሁንም መንግስት የለንም ብለን ነው የምናምነው እኛ። ድርጊቱ ከተፈጸመ በኋላ እንደደረስን የተመለከትነው የፌዴሪ መከላከያ ሰራዊት የአማራ ክልል ልዩ ኃይልና ሚሊሻዎች ሁኔታውን ለመቆጣጠርና የህክምና እርዳታ እንዲደረግ ሲያግዙ ተመልክተናል። እኔ በጋዜጠኝነት ዘመኔ እንደዚህ አይነት አስቸጋሪ ችግር ተመልክቼ አላቅም። በተደጋጋሚ ጊዜ በአማራ ላይ የሚፈጸም የዘር ማጥፋት ወይም የዘር ማጥቃት እንዳለ ተደጋጋሚ ጊዜ ዘግቤያለሁ። ተደጋጋሚ ጊዜ ሚዲያዎችም አማራ ልዩ ኃይል እንደዚሁም ደግሞ የአካባቢው ሚሊሻ ሲቆጣጠር ምሽቱን ዘግበን ነበረ። ከዛ በኋላ ነው እንግዲህ ይሄ ችግር ከዛ ያመለጡ ሰዎች ይሄንን ችግር ፈጠሩት የሚለውን የዓይን እማኞች የገለጹልን። በተመሳሳይ የማይካድራ ከተማ ነዋሪዎች የትህነግን የከረመ ሴራና ጭቆና ለከፋ ጉዳት ሲያጋልጣቸው መኖሩን ተናግረዋል። ነዋሪዎቹ ሰው በላ ቡድን የፈጸመባቸው የዘር ማጥፋት ድርጊትም የሰይጣናዊ ባህሪ መገለጫ ነው ብለዋል። ወንዳጥር መኮንን አነጋግሯቸዋል። ቀጥሎ ይቀርባል። እንዴ እኛ እኮ በገዛ ቦታ ወይም የወልቃይት ልጅ አታገኝም። ሁሉም እነሱ ናቸው እኮ ለፍጤ ታስረን እዚህ ጋር ምርጫ ስንመርጥ ናህያ የታባ ነው የምትሄደው ታስረን ለፍጥኝ ና ትናገራለህ ምረጥ ያድግን ተብለን እዚህ ጋር ህዋትን እንድንመርጥ እንድንከት አድርገውና በግራ እጃችን እንዲህ ብለን ታስረን ለፍጥኝ ማለት ነው። ካሜራ አዘጋጅተው ማለት ነው ገመዱን ሳያሳዩ ማለት ነው። ጸጥታ ኃይሉ መምጣቱን ሰምተን ነበር መከላከያና ፋኖ ያው እነሱ የመጡ መከላከያን በመጎብኘት ገብቷል። ምን ያህል ኪሎ ሜትር ቀረው እየደረሱ መነሳት ትላክተር ራሱ እየሄዱ በሸልቶ እየደረሱ መጣት በሉ ተሎ በሉ ጊዜ ያበቃ ነው በማለት አስተዳደሩ ሸልቆ ከመሄድ በኋላ እቃ አዘጋጅተው የአማራን እቃ ጭነት ጀመሩ። ከገደሉ ከቆረጡ ከምን ከባላት እስከ ጧቱ 12 ሰዓት ነበሩ። ለጉዲ ስትያዝ ነው ወደዚህ የመጡት። አዎ ትናንትና እየሮጡ እኮ ነው የመጡት። አይተናቸዋል እኮ እየሮጡ ሲመጡኛ እዛ በወቅቱ ይሄን ታሪክ ሲፈጽሙ እኛ ቤት ነበር። ሰፈር ተቃጥሯል። እሳት ያጠፋን ነበር ነው ያን እሳት እንኳን የሚያግዘን ናቶ ለጸጉር ለወጥ ትመታለህ ምንም ባያረከው ሰው እንዲያኖር አልቻለም። አሁን ይህ ግፍ በጣም ከመጠን በላይ የበዛ ስለሆነ ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝብ ለአማራ ሕዝብ የኢትዮጵያ ሃይማኖት አባቶች ሁሉ እስላም ክርስቲያንም ሁሉም ለሶስት ቀን ኢትዮጵያ ታበጽደው ያበ እግዚአብሔር የሚለውን ብላችሁ በጉልበታችሁ ተበርክካችሁ ለኛ ለአማሮች ለምን ጸሎታ The law enforcement operation we are undertaking in the Tigray regional state is a task we have commenced due to the persistent and dangerous illegality of criminal clique within tplf. Until very recently, hoping that reasonable and moderate forces within tplf will be able to bring an end to the brinkmanship of their raw comrades, we have handled the situation with great restraint. The federal government had every right to
to deploy federal security forces and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption and gross human rights violation. However, we and other independent entities continue to urge the regional government for months to respect and enforce federal laws. These calls were unheeded. The patience we have shown to the criminality within TPLF has entailed a huge cost. The treasonous massacre perpetrated last week against our men and women in uniform of the Northern Command was carried out while they were at their most vulnerable, in their pajamas and among those who they thought were their peers. Such a treasonous act left us no option but to mobilize our law enforcement and defense machinery in an operation intended to end the prevailing lawlessness in the region. Considering the complexity of this law enforcement operation in the Tigray region, in the past few days, we have been able to accomplish the following 3 key milestones. Firstly, last week, the House of Federation invoked the constitutional authority under Article 62(9) and Proclamation 359/2003. Accordingly, it instructed the federal government to take all necessary measures to reverse the state of affairs in the Tigray region that are posing a grave danger to the constitutional order. This included the establishment of a provisional administration within the region, which I am pleased to share is being put in place as several towns come under control of the State of Emergency Task Force. Secondly, the heroic Ethiopian National Defense Forces foiled and repelled the plan of the TPLF clique from taking control some of the military bases and depots of the Northern Command. We have also been able to neutralize the heavy and long-range weaponry that the criminal elements within TPLF managed to acquire previously. The National Defense Forces' liberation of the western part of Tigray from TPLF's grip is a victory for the Ethiopian soldiers of the Northern Command that faced gruesome and fatal attacks. It is a victory for the innocent civilians of Maikadra that were brutally massacred by TPLF forces this week. It is a victory for the peace-loving and hard-working people of Tigray who have been isolated from their fellow Ethiopians through the unceasing hate and fear propaganda of TPLF. Thirdly, it is also to be recalled that the federal government had launched several criminal investigations and brought charges for serious crimes in which the TPLF clique have been implicated. In order to ensure that a culture of impunity will not become the norm, we have continued to exert great effort to identify and apprehend those who have been involved in corrupt transactions and those that need to be held accountable for their crimes will soon be brought to justice. Overall, our concerted effort to ensure that rule of law will prevail in the Tigray region also focuses on recent crimes committed against the National Defense Force, the Republic, as well as the constitutional order. It should be noted that outrage against the Constitution or the constitutional order, armed rebellion, attacks against the political integrity of the state, impairing the defensive power of the state, and high treason are all serious crimes under the laws of our land. There is ample ground to believe that the statements, decisions, and acts of key figures within the TPLF could amount to a violation of provisions of the criminal code that prohibits such conduct. Investigations regarding these crimes are currently underway,
and those suspected of committing any of these crimes will be apprehended. We are confident that in a relatively short period of time, we will accomplish our objectives and create a conducive environment for life to return to normalcy for our citizens in Tigray. We will exercise due care to protect law-abiding and peaceful citizens from being harmed by oppression we are undertaking. Ultimately, this rule of law enforcement operation will enable sustainable peace and stability throughout the country.